hone their skills. Sa headlines kan mga barata, paglinig sa mga baradong kanal sa siyudad kang Naga nagpapadagos. Naga City Police Office nakapagrehistro na ni 94 persona. Number 3 kang Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa komunidad. tao kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, paglinig sa mga baradong kanal sa siyudad kang Naga nagpapadagos. Naga City Police Office nakapagrehistro na ni 94 persona na involto sa illegal na droga. Misis, gadan kan mabanggaanin motorsiklo sa Pili Camarines Sur kasudmang pagkaaga. Bicol Business Summit gigibuhon sa bulan kan Agosto. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. City Engineers Office Naga, pinaprioridad ang mga lugar na sa indang pinaglilinigan. Nangapudan man ini sa mga barangay kang syudad na makipagsabayan sa sainda sa paglinig kan mga baradong kanal. Uyang sa kuyang report. Padagos ang pagtrabaho kan City Engineers Office sa pagdeklag kan mga kanal sa bilog na syudad ni Naga. Kaibanan ang iba pang opisina sa LGU para masiguro na malinig ang syudad asin malikayan ang pagbaha lalo na sa mga hababang lugar na diit na oran nag-aapaw tulos ang tubig. Susog kay Engineer Elmer Albo, Acting Head ka City Engineers Office. Dakol naman ang nagpapaabot ng request na matabangan sinda sa paglinig, partikularmente sa mga barangay. Alagad ang pakiulay kan sa edang opisina. Iyon na daisa na mag-asa sa inda, hulita kulang man sinda sa gamit. Kaipuhan subuot na maglinig man ang kada barangay. Hulita may nagkaperang lugar pa sa sentro kan Naga ang kaipuhan nindang iprioridad na linigan. Dakol pong barangay na itong frequent po bagang piwabara, sindaman po ang siging request sa mga. Dapat ngani po igwa na garo naasa na sa mga si paglimpya. Dapat kanya-kanya ng tungod kuta. Kami kuta makonsentrate lang kami di sa main para maasikaso may itong pagbaba din sa kasentroan, sa commercial area, sa CBD1, CBD2. Dapat nakakonsentrate lang kami niyan. Pero ngunyan baga nagbabara-barangay na kami, garo dependent na sinda sa muya. Dapat ngunyan pakiulay nga siguro, matabangan kami ng barangay. May mga tao man po sindang, igawa man taong sindang na naka-ano man po sa mga pagdiklag ng mga drainages. Sa Roman ang barangay Kalawag sa binabaha asin kang haputon. Kung nagahagad asistensya sa City Engineers Office, sinabi ni Punong Barangay Corazon Peñaflor na kung kaya naman lang kasi idang barangay, sinda naman ang naglilinig sa idang mga tungod, pati naman kan mga kanal. Ang pangapudan niya sa iyang nasasakupan na maging responsable as hindi na dapat mautro ang nangyari kan Bagyong Christine kang sinda nilubog ning haros lampas na tubig baha. Kung kaya na po kang barangay, din na po ako nagpaparang-istorbo dahil po na mas mapapamadali po asin aram ko po na kaya may man po na magibo ito kaya para sa iba naman ang mga problema kang Naga City duman na po makapokus ang mga problema po kang para po makatabang po ang City Engineers Office sa ibang barangay. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur, suspendido pa hastang unya na daw ang laog sa klase kan mga estudyante sa Banwaanin Balatan, Camarines Sur. Basado sa iniluwas na advisory kan MDRRMO Balatan, susog kay Attorney June Saldo, Municipal Administrator kan Balatan, Camarines Sur. Ang desisyon na padago suspenderon ang face-to-face class bilang pagpapasiguro sa seguridad kan mga estudyante, maestra asin school personnel huli kan piligrong dara kan habagat. Ang mga spillway na pinaglantop nin tubig kasuudma ang ngunya naaagihan nanin mga light vehicles. Mayor namin na hindi mo na i-lift kasi may mga baha pa pong lugar, lalong-lalo na po yung spillway dito sa Luluwasan. Hindi pa po safe sa mga bata na tumawid, even all the teachers po. So kaninang umaga kasi we are thinking of lifting it, pero po umulan na naman ng sobrang lakas. So minabuti po namin na hindi mo na i-lift for today. So far po, generally good na po ang weather today and maybe po we will lift na po the suspension. Sa iba pang mga bareta,
Parehong nagpasalamat sina John Paul Mamiit, sarong first-year college student, asin si Marife Obligasyon sa Bagong Lalawgon, asin sistema sa Raul S. Rocco Library. Ikinaugma ni John Paul na mas halawig na oras subuot bukas ang library, asin maging sa aldaw na Sabado. Para man kay Marife, magagamit niya ang library urog ng Ngunyana na nagkaklase siya sa master's degree. Padagos pa man ang pagpapakarahay kan Raul S. Rocco Library, alagad pwede na ining magamit kan publiko. Hindi lang po siya helpful not for me, it would be helpful for a lot of students na din, especially yung mga titrabaho sa night shift schedules kasi yun yung pinaka main focus kung bakit nag-extend din po yung learning hours dito sa library. And helpful din po siya for a lot of students in a way na mas naging accessible, mas naging inclusive yung area natin. So it would be possible for some or all of us na may arag na kaining venue for learning para sa students ta. Totoo lang, pero may ako talaga digdi dati, kang yaon pa ako digdi sa Naga. Tapos ni sa mga favorite kong lugar ta. Gusto ko talaga ang mga libro, kaya nga nag-work din ako sa publishing house. Tapos kang nabaritaan ko na nag-open siya, tapos sabi ko, mauli man lang ako sa Naga. Kakauli ko lang kaya last week. Sabi ko, maigdi talaga ako para hilingon siya. Pero may talaga ako digdi dati pa. Tapos naugma ako open na siya ng extended hours, tapos may weekend pa. So nakakaugma ta. Kahit itong nagdidigdi ako, dako lang talaga mga estudyanteng nagdidigdi. So, kaipuan mi mag-uli ng amay, nagsara siya ng around 5 at kahit itong time na to. Tapos ngunyan, extended na. Makaugma para sa, lalo na sa mga college students, sinda talaga ito yung kaipuhan na maraining lugar pa na ako nakiki-extra lang ako niyan. Sabi ko, gusto ko talagang mahiling, gusto ko ng lugar na ini. Padagos sa mga bareta, sexual cases tututukan kan Napolcom sa tawang kad Committee on Decorum and Investigation na pinagkrear sa mga istasyon kan PNP arog kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Una, awareness, education. Malaki ang ambag ninyo dito pag-disseminate na mayroon palang batas na pinaparusahan ang pambabastos na dahil ang tao, ano man ang status niya sa buhay, ay may dignidad, may karapatan. So, yung ginagawa ng mga tao dati, lalo ng mga lalaki na sumisipol, tinatawag kung ano ang sa babae, na sabihin natin na totoo. Sabi ko nga, sasabihin, wow, sexy. Assume na totoong sexy. Yung babae, ayaw niya nun, na tinatawag-tawag siyang ganun. So, pwede siyang magreklamo. So, i-educate natin. Pero number one, kami munang mga taga-gobyerno. Pangalawa, pag alam na natin yan, doon na tayo maghihigpit doon sa sabing enforcement. How can we enforce the law kung tayo mismo hindi natin alam eh? At sa hanay natin may mga bastos. So dapat sa pulis mismo walang bastos. Tututukan ngunyan kang National Police Commission o Napolcom ang mga insidenteng may koneksyon sa kasong sexual, katakod kang Safe Space Act o Bawal Bastos Law. Pinagtawan doon kan Napolcom na ang gabos na ahensya kan gobyerno kinakaipuan magkaigwanin Committee on Decorum and Investigation kung saan inian makapot kan mga sexual cases incidents. Para mapakusog ini, sisiguraduhon ni Attorney Manuel Puntanao, Regional Director kan Napolcom, na dapat ang PNP personnel ang pinakaenot na magpatupad kan nasabing ley. Itong isasagawa natin o sinasagawa na activity ay alinsunod doon sa Safe Spaces Act, kung saan ang lahat na ahensya ng gobyerno ay inuutusan na magkaroon ng tinatawag na Committee on Decorum and Investigation. This committee handles the sexual cases incidents, yung mga pang-aabuso sa alam naman natin ngayon ang sexual harassment hindi na lang sa trabaho, sa education and training environment, kundi pati yung sa kalsada, pati sa public places. Bago pa naman tayo mag-focus doon, dapat tiyakin muna natin na yung pulis alam nila anong pinapatupad nila at sa hanay nila ay walang mga kaso ng bastusan. So noon ang yung nairereklamo lang yung superior.
Yung pag binastos ng superior, yung sa kanyang subtao, may kaso. Pero ngayon, wala na. Hindi na pinag-uusapan ng babae, lalaki, yung opisyal o subordinate, kundi parehas na pwedeng mabastos, maging biktima, pwede na rin maging complainant. Sa Naga City PNP, nakapag-create naman ng committee ang Naga City Police Office na iyo ang maimbestigar sa mga pulis kung involved subot ini sa kasong sexual harassment. Kumpiyansa si Police Colonel Gilbert Fariñas o IC City Director kan NCPO na mayo pang PNP personal na nagreklamo asin inireklamo sa indang opisina pagabot sa sexual harassment. Alagad kung igwaman, pinagsiguro ni Police Colonel Fariñas na kakasuhan subot ini asin day ito tolerar. So sa Naga City Police Office, meron na po tayong create na committee na mag-handle ng cases na against sa PNP personnel natin na yung mga related na kaso about sa sexual harassment para sila po yung mag-imbestiga, sila po yung mag-cater kung meron mang complaint against sa mga personnel natin. So sa ngayon, kailangan munang sumailalim ang ating mga kapulisan sa mga iba't ibang batas na naglalayon na ito may implement sa Naga City para maging maayos yung kanyang implementation. So para wala pa naman kaming natatanggap na issue or complaint against our PNP personnel with regards to sexual harassment. If ever, sir, meron may magreklamo sa isa sa mga PNP personnel natin, anong action na yung gagawin natin, sir? So immediately, kakasuhan po natin based po sa mga existing laws po natin. And i-course through po natin doon sa committee, sila po yung magde-determine kung ano po yung magiging recommendation nila at parusa kung ano man yung nasa batas na sinasabing parusa sa kanila. Para sa GNN TV 48 Naga, Christina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, inaprubaran na kan sangguniang panlunsod kan Naga ang Resolution number 2025-294 na nagtutulod ng responsableng pagbabareta mapadapit sa isyu kan mental health as in suicide. Nakabugtak sa nasabing resolusyon na dakula ang impluensya kan media sa pagbilog nin positibo as in negatibong mensahe araw sa isyu kan mental health. Suso kay City Councilor Gail Abunal Gomez, dapat itulod ang istorya nin pagbangon, pagtaon nin suporta as in paglaom. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office nakapag-aresto na ni 24 persona na imbwato sa illegal na droga. Ang police operation pinagkondusir kan 6 na police station sa syudad. Ang detalye sa report ni Christina Valenzuela. Nakapagrehistro na ni 94 mga street-level individual, newly identified as in high-value individual, ang 6 na police station kang Naga City Police Office. Puon kan bulan nin Enero hastang na bulan nin Hulyo. Basado sa datos kang Naga City Police Office, 84 ID ang residente kan Naga, mantang 10 drug personality man ang nadakop kang Naga City Police Office na hali sa luwas kang syudad. 60 mga non-person who use drugs, as in 24 na mga person who use drugs ang sa indang naaresto. Nakapag-record nin 20 arrested personalities na nagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang Police Station 1 na may pinakahalangkaw na dakop. Ikaduwa ang Police Station 5 na may 18 naaresto, as in Police Station 4 na may pinakababang bilang kang naaresto na nakapag-record din 11 dakop. Kung pagbabasehan kung gaano kaepektibo ang mga intervention na pinagigibok ang otoridad sa mga naarestong persona, ang korte subuot ang nagdidesisyon kung ma-undergo ng rehabilitation ang sarong PWODs o ibubugtak ini sa custodial facility. Tubod si Police Lieutenant Colonel Pumar na bako lang dapat PNP ang may kargo digdi. Hulit na ibinababa ini sa Naga City Dangerous Drug Board para iproseso ang magiging kamugtakan kan mga naaresto. As to the effectiveness ng intervention, I think depende rin sa pagkatao na mismo nung PWODs, yung nag-surrender. Yung mga naaresto, hindi ko alam kung anong proseso sa kanila kasi
saklaw sila ng court, no? Yung court po ang nagde-decide kung mag-undergo sila o talagang sa kulungan lang. Possible solution yan is hindi lang yan kasi dapat PNP lang, ano. So ang maganda po niya, depende kasi yan sa court. Kung ang court ay nag-issue na kailangan niya mag-undergo ng rehabilitation, ibababa yung order na yan sa drug clearing committee. Or doon, meron tayo ditong Naga City Dangerous Drugs Board. So doon po yan ibababa para ipadaan siya sa proseso or sa rehabilitation process. Sa ngunyan, dakulang angat sa kapulisan ang pagtaunin garantiya sa publiko pag-abot sa pagbabago kan mga PWODs. Alagad padagos man giraray ang pagkondusir kan Naga City Police Office nin mga police operation sa good day nauubos ang mga naiimbelto sa illegal na droga. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, illegal na droga sin crime reduction ang tututukan ni Police Captain Beverly Monte, ang bagong Chief of Police kan Minalabak, Camarines Sur. Apwera pa ini kan pagsunod sa 5 minutes response na direktiba kan pamayo kan PNP sa nasyon. Siniguro man kaini na padagos na ang pagtrabaho kan kapulisan kan Minalabak, Camarines Sur para mamantinil ang pasi orden sa sindang banwaan. Ang ipagpapatuloy po natin na mga projects, best practices, saka yung mga direktiba ng nasyonal. So yung 5 minutes response ng ating Chief PNP, patuloy natin yung gagawin at mas papalakasin pa natin yung pagtuligsa sa illegal drugs, illegal gambling, illegal logging, illegal fishing, saka yung pagtuligsa din sa mga most wanted person. So yun po ang ang focus ng ating direktiba. Sa iba pang police report, sarong misis na naglalakaw sa gilid kan National Highway sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur, ang pinagbawian nin buhay matapos mabanggaan kan sarong motorsiklo na nag-overtake sa sarong truck sa tuong parte kan tinampo. Lugadan man ang 19 anyos na driver kan motorsiklo na residente kan Modern Village, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur, na pinagdaraman tulos sa ospital kan nagresponding ambulansya kan lokal na gobyerno kan Pili, Camarines Sur. Nangyari ang insidente pasado alas 6:30 kasuudmang pagkaaga. Padagos sa mga bareta, nakisumaro ang 902nd Infantry Brigade Philippine Army na pinamamayuhan ni Brigadier General William Peñafiel Jr. sa pinagibong simultaneous flag raising ceremony kasuudma bilang paggirumdom sa ika-9 na anibersaryo kan arbitral ruling sa West Philippine Sea. Ginibo ang nasabing aktibidad sa kampo kaini sa Barangay Mabalod-Balod, Tigaon, Camarines Sur. Binasa man ang mensahe ni AFP Chief of Staff General Romeo Bronner na nagtataong importansya sa pusog na paninindugan sa diretsyo kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Parte man ini kan inisyatibo kan AFP na ipahiling ang dedikasyon na pangatamanan ang soberanya kan nasyon asin kan diretsyo kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa iba pang bareta, sarong press conference ang ipinaapod kasuudma kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry para magtaunin updates sa mangyayaring Second Bicol Business Summit sa bulan kan Agosto. Uyang sa kuyang report. 1,000 partisipantes ang pinaglalaoman na maatindir sa Second Bicol Business Summit sa pangingenot kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry sa pakikipagtabangan sa Cavite Chamber of Commerce and Industry. Kinyan tusigdi ang nasa business sector asin ang kabanga ang nasa academic sector na kinababalihan kan mga maestra, faculty pati mga estudyante na iyang futuro sa pagninegosyo sa syudad ni Naga. Inigigibon sa maabot na August 1 to 3 ngunya na taon, padagos ang pag-imbitar kan MNCC-AYA na makisumaro sa inaabangang aktibidad na ini. Ang design namin is 1,000 participants with 500 na mga investors and locators and businesses. Yung pa-other 500 are from the education industry kasi silang future no? So mga faculty, teacher at even students that are in entrepreneur courses and marketing, yung mga ganun. In-invite namin yung mga eskwelahan dito na umattend dito sa summit na to. Ang pakikipagtabangan kan MNCCI sa Cavite Chamber of Commerce and Industry ang makakatao sa syudad ni Naga ning ideya kung ano pa ang mga negosyo na pwedeng ilaag sa kasentruhan
Maaraman man kan Cavite Chamber kung ang saindang pwedeng arugo na negosyo hali sa syudad ni Naga. Maging ang paglaog kan mga investors ang aabangan na mabukas ning oportunidad sa mga negosyante na makakatabang sa pagpapadagos kan magayon na ekonomiya kan syudad ni Naga. This is one way again of the Metro Naga Chamber and of course the City of Naga to promote further the businesses. No? This is a partnership with the Cavite Chamber of Commerce, and we have invited different investors and or locators from different provinces, from Clark, from Makati, from Cavite, no? And of course sa mga chambers natin dito sa Bicol, sa Albay, sa Camarines Norte, sa Sorsogon, sa Masbate at sa Catanduanes, no? In-invite natin sila para dito, no? Kasi this is a business matching or B2B that we call. Kung ano yung kailangan ng mga different location, especially Cavite, who is our partner, ano yung masusupply ng Naga o ng Metro Naga sa kanila. Likewise, tayo naman, ano naman din ang maitutulong din natin na kakakailanganin nila, at sila naman, ano naman yung pwede nilang maitulong din sa atin. Kaibanan man ang iba pang ahensya kan gobyerno araw kan Department of Agriculture as in Department of Trade and Industry. Para sa Genan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa kamugtakan kan panahon, ang habagat ang mapauran sa nagkaperang parte kan nasyon na pwedeng magresulta ng pagbabaha. Inihuli kan bagyong nabibilog na iyo ang mahila kan habagat. Pwedeng mamatayan sa nasyon ang pag-uuran puon sa aldaw na Huwebes. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Genan TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa muyong official Facebook page, Genan TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyong official YouTube channel, Genan TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Cristina Reyes, asin ini ang Genan TV 48 Naga Newsbreak. Naga City Police Office Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang sa tao kung mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang hindi na ang tubig baha nung binabot pa sa lampas na magiging siya daan na stirong tubig kalayo ang apektado kan kasi. Newsbreak. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion.
From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? The future is in our hands. Leap into the future. We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menung Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano!